Wel, da ni Dosbarth Cymraeg. Mae pobl yma wedi dod methu siarad Cymraeg, lot ohonyn nhw pan nathon nhw gychwyn. Ebyn hyn, maen nhw i gyd yn rhugl, maen nhw i gyd yn medru siarad Cymraeg yn rhugl, a maen nhw'n defnyddio Cymraeg yn y cymunedau. A maen nhw'n dal i dod, maen nhw wedi dal ati, maen nhw wedi parhau, a maen nhw'n grŵp gry iawn. Dwi eisiau siarad efo'r plant yn Cymraeg, achos mae gen i 3 o plant a mae nhw'n mynd i ysgol Cymraeg. A mae plant yn siarad Cymraeg da iawn, felly dwi eisiau helpu nhw efo eu gwaith cartra a pethau fel yna. Mae gen i 2 o wirion sy'n siarad Cymraeg hefyd. Dwi'n unig person yn y teulu sy'n siarad efo nhw. Mae fy ngwr fi yn dod o Cymru a mae o'n siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. A mae gen i 2 hogia. A mae'n pwysig iawn i ni i cael fy hogia ni i siarad Cymraeg, iddyn nhw yn gwybod amdano diwylliant Cymraeg, iddyn nhw i cael cysylltiad hefo Cymru. So, oedd o'n pwysig i fi i dysgu'r iaith lle dwi'n byw. Dwi'n meddwl bod yn pwysig i dysgu Cymraeg, cos da ni'n byw yn Cymru, a mae pobl yn Cymru yn siarad Cymraeg. Os da ni'n symud i byw yn Ffranc, swn i'n dysgu Ffraneg, so dwi'n byw yn Cymru, rhaid i mi dysgu Cymraeg. Da ni'n efo'n gilydd ers blynyddoedd rhywun. A mae o'n dechrau fel dosbarth i dysgu'r iaith. A oedd o'n peth pwysica. Ond mae pobl yn dod â ffrindiau a pobl pwysig yn ein bywyd ni. A mae athrawon a mae dysgwyr arall yn just ffrindiau rhywun. Wel, beth dwi eisiau deud wrth fy nysgwyr ydy dwi'n mor falch. Llongyfachiadau, chi sydd wedi gwneud y gwaith yma, chi sydd wedi dod 2 waith yr wythnos a ymarfer eich Cymraeg ac yn dysgu, da chi wedi gwneud yn addechog, a dwi'n mor falch efo chi. Bendigedig.